Bon, tu commences par quoi? Pourquoi tu réponds pas là? Tu vas pas t'y mettre toi aussi? T'es la pire sœur. Vic, salut, ça va? Ça va Alex? On a quoi là comme? On a français je crois. Oh, faut qu'on y aille là, non? Ouais, un peu flemme, mais bon, allez. Ouais. Nickel, j'existe pas. Vic! Putain, mais Vic, t'as ton téléphone là, pourquoi tu réponds pas à mes messages là? Mais elle va te tuer là! Putain, mais réponds! Je sais même pas si c'est long à lire ou quoi, mais en fait. J'espère pas pour toi. Je crois que la petite là-bas elle va tomber. Tu m'étonnes, t'as vu comment elle patine? Et c'est, je sais pas, t'as pas entendu quelqu'un dire mon nom? Non. T'es sûr de toi? Sûr. Qu'est-ce que tu dis? Tu vas aller au cinéma avec moi ce week-end? Quoi? Écoute, Emile, ça fait déjà 3 mois avec Elliot et je sais pas si je me sens de devoir passer à autre chose aussi rapidement, c'est beaucoup trop tôt pour moi. Faut passer à autre chose à un moment quand même. Non, mais psychologiquement, je me sens pas encore prête à tout ça. Si tu changes d'avis, je suis là. Prends-y.
Il y a Vic qui s'en va, je crois, elle va à la cafette, on la rejoint. Vas-y. Allez. Prendre HLP et cinéma. Ah, mais non, genre vraiment ouais. Dans la même classe. Voilà, voilà. L'année prochaine. J'ai du temps parcouru son corps, effleuré sans voix son visage. J'ai trouvé de l'or et même quelques étoiles en essuyant ses larmes. J'ai appris par cœur la pureté de ses formes. Parfois, je les dessine encore. Elle fait partie de moi. Deux cadeaux et on le donnait à la personne. Du coup, les gars, on se voit demain, je dois y aller. Salut. Ça va. Salut. Ouais. Bisous. Ciao. Elle va où? Comme tous les mardis. Ok. Bah, je pense que je vais aussi y aller, je vais vous laisser du coup. Ça va. Salut. Salut. Bisous. Ciao. On se verra demain, t'inquiète pas. Au revoir tout le monde. Bisous. Au revoir. Bisous. Du coup, bah, on apporte à chaque fois deux cadeaux pour. Oh, mais c'est trop aussi, non. Ouais. Un plus petit cadeau. Je l'ai connue trop tôt, mais c'est pas de ma faute. La flèche a traversé ma peau. C'est une douleur qui se garde, qui fait plus de bien que de mal. Mais je connais l'histoire, il est déjà trop tard. Dans son regard, on peut apercevoir qu'elle se prépare au long voyage. Je veux juste une dernière danse avant l'eau. Ça ne change rien, j'ai resté de ses mains. Le bonheur ancré dans mon âme, c'est même trop pour un seul homme. Je l'ai vu partir sans rien dire. Il fallait seulement qu'elle respire. Merci d'avoir enchanté ma vie avant l'ombre et l'indifférence. J'ai parcouru son corps, effleuré 100 fois son visage. J'ai trouvé